Akken ad d-iniɣ, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ tameddit-akini, ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 alamma neɛya, ad d-nawi ɣef temsalt-agi n Zelfani, ad d-nawi diɣen ifuggi n la JSK, ladɣa d temlilit n Belɛebbas. Ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ, iliwet-d ihi di ttiɛad ɣef 9, ɣef 9 n yiḍ, micro ouvert, asawaḍ yelli, isem n JSK, neɣ tajmaɛt n JSK, ttiɛad yid-wen, ḥaca ma yeṭṭef-aɣ kra n uɣbel neɣ qui nous empêche, bac ur ɣ-yettaǧǧan ara bac ad d-nexdem tadwilt-akini. Ma yebɣa Rebbi, ad d-neqqim yid-wen alamma neɛya ɣef 9, alamma neɛya ad d-nawi ɣef wayakini, mais ad d-nawi avec des arguments, ma yehda-ken Rebbi, ur d-ttawit ara les fausses accusations, les sous-entendus, d winna takit xaṭi. Il faut leɛqel d lmeɛqul, umbeɛd diɣenni ad d-nawi. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.